Республика Техасутын Министерствутын инвест программатынын бүгүн мене каалысуун коробут нелигер механизированный котон хүлөгө кийди. Коробут хачактамы деп бернестек терилте симментал бороодага республика чемпионунага Айза саңын котонун боруугун аталылыр. Сыллагы үйтө буланы кеттонна сүз келеди. Күннәгі ғама ұлағына хүрбе бір хүрбе кекелені берір. Новосибирске корот соботуттан бәғәрі сабыз саң аппарат келен мантан енне тегенет жүлілі. Қағайстыбаға білігін опса 371 төбі сөйхеті енне 205 жасылғы бар. Тәрілті атюрдантан тақсы кейлілер. Бұйыл тұғынша 700 тонна ототтон қыстығы торуыр бұланына ақтар. Қыстығаттан кейліге сөйхеттің бәйті тұға үйті ақтардатшы, олы хінші білігін ағыз 9 сентинерге олыр ұбыт. Амма луғығар бұлырғын маннық типовой бұрыекті қотону тұтан үләға келдер бір жағынай предприниматель Альберт Ефремов қылғыз біремеға үрді қачысты балақты құрабыққа икіз қотону тұтта. Привезіне деневаты балын тұрар, онлық тұрар, онлық каналға қотон. Он тұлғыры механизациялық, ТСН 160-тен навозы дәліне транспортеры, ады студенда инлі установкота, автопоилка, он тұпоилката, конечно, сәтесіні бөбет топсарын оңырды бұд. Бұ батырытылығыт жоғы сарсырды бұй омкасқа ағалан құтан кебігілер. Оны бұтер маруабат оғық бейетті манан әриен ағалан күн ұстатабы бейегі сылытар. Көрөрбіт құрдық оғық бұт білігін ұмайан телегірі тұрар. Армон хатчақтанмы теппетнесті әқтірілті тер маруабата қачығар үлетін сол бұян чәпчетіне тағарын білеген бүтінні автомат үлелі тұрар. Үлінік сұттар бүкіндерге саңы қотонлар бар кері әріті бүгірәлілер. Үйт қасытырды әбіті, нағы онан қамнастырдан. Онтан самайын тірігінеге, самайын үчіге еген тәсірігер толыру қатшылы керді бұ қотонға. Манна үләхеттер үләкеніттен баңналын ұқтырын, онна дұрштан ұқтырын сөп. Гүлнара Лукманова, Александр Шадырын, Вячеслав Санников, Саха телевидениеті, Мені қаңылас.